Kia orana, tōku ingoa Matapō Paiere Mokoroa. Tōku tānga, Mataiapo au, Pūkī Mataiapo. Kua roa rāi au i te mouanga i tērā taonga. E te rua, i akamata au i te pūʻāpī ki Atiu. I te mataiti 54. Akangaroi au i te mataiti 2000. Kāre i roa au i te tātāʻanga i teia tikitenaria. Nō te mea, nō roto mai tikāi i tōku manako teia au kupu i te tātāʻanga. ʻĀre au e uiui ana ki tētai tangata. Nō roto i tāku i kite, nā reira au i te tātāʻanga i te mea. ʻĀre i pou mai te kupu o te enua, nō te mea kitea mai i muri nei, te vai ra tētai au araara kāre i roto i teia tātāʻanga nā tātou. Ko teia au kupu i tātā ai nō te reo, nō taito mai rāi. Tae ake te tangata mua ki Atiu, e reo Taiti tō rātou. Nō Taiti mai te akamataʻanga o te reo. Te reira ʻoki tangata rāi, mārama rātou i te reira reo. E tae mai ki tō mātou reo, kua taui te reo i te tuātau i ʻapaina ake i te Pīpīria parau. Tei roto i reira te reo Rarotonga. Kua ngaro i reira te reo tupuna, te reo ka riro nei tātou, mātou, te reo Ngā Pūtoru, e te reo Rarotonga. I rauka mai te reo mei roto mai i te metua vaine i ʻānau ai. Mei roto mai iāia, mei roto mai i te metua tāne, mei roto mai i tētai au aronga kua ʻāpakari ake iāku, mou rāi iāku te reo. E nui mai au, kāpiti atu au ki tētai aronga, pēnei, rauka ʻakaʻōu mai tētai au reo ʻōu, nā vaʻo mai te reira aronga. Ko te nuiʻanga rā o te reo tāku e akarongo au, te au reo Taiti, nō roto i te au tupuna, me peʻe rātou. Me peʻe rātou, tei roto i reira tētai au kupu. ʻĀre au i akarongo ana i tōku tamarikiʻanga. ʻĀnau mai tāku au tamariki, e Rarotonga. Tāku ture i roto i tōku ngutuʻare, reo rātou te reo o tō rātou enua Rarotonga i roto i te ngutuʻare. Topa rātou ki vaʻo ake i tōku ngutuʻare, kua reo rātou te reo Paʻa. Nā reira au te ʻāpiʻi au. Te mea ūmere rā, te au tamariki, te ʻaereʻanga rātou ki te ʻāpiʻi teitei, tārērē iā rātou. Tētai āku tamaroa, nūmero taʻi aia i te reo Paʻa. Pērā tētai au tamariki āku, meitaki rāi tā rātou. I teia rā, e taʻi āku tamāʻine e pūʻāpiʻi nui mai nō te ʻāpiʻi Arorangi, ko Mairi Etherton. Ko tētai āku tamaiti i teia rā, koia te tekeretere o te Department of the Cook Islands Infrastructure. Tētai tamāʻine pareʻina, ingoa Mangaia, e physiotherapist aia. Koia te mea mua i rauka te pēpa i Rarotonga nei. Tei Rarotonga pouroa nei rātou te ngāʻi ʻangaʻanga. E te mea nui tāku e kite atu ra ki roto i teia tātāʻanga, kua mou te reo. Te mea nui tērā, me kāre te reo e tātāʻia, kāre e mou. Nā roto i reira i teia i tātāʻia, rauka i te tamariki kia tatau. mei roto i te ʻitātāʻia, mārama i reira rātou ʻeaʻa te ʻāiteʻanga o te au kupu i roto i teia tātā. Ko tāku tērā mea i kite i roto i te puapinga o teia puka ʻitātā a tātou. I tōku manako i rauka mai tētai au reo nō vaʻo, nō te tangata i tae ake ki runga i te ʻenua, pēnei ē nō Rarotonga nei. Kua ʻakarongo tētai, rongo i tērā reo, varavara rā te atu e ʻōpua i tērā reo, ʻoki rā rātou i tō rātou reo, ʻakamārama rā rātou i te reo o tētai au ʻenua. Mei te reira tāku. E toru ʻenua, Atiu, Mitiaro, Mauke, ʻāiteite tō rātou reo. Mē ʻaere mai rā i tērā iti tangata, ʻāiteite tō rātou reo i tō te Atiu. Nō te mea tō rātou au tupuna i taito, nō Atiu atu i te taeʻanga ki reira. ʻApai rā rātou i reira i te reo. ʻOki ʻakaʻōu mai te reo mei te reira. I tōku manako, tē kite ra rātou, nō te mea, tērā rāi te aronga e kōrero ra, e rauka iā rātou kia ʻōpū ē kia mou. Tāku i ʻakakite atu ra, nāringa koe i ʻaere ki reira, e reo Nūtirēni koe, ka ʻōpū tētai au tamaiki nō te mea, kāre i mamao roa tētai au kupu mei tō te Māori Nūtirēni rā. I tōku manako nō te Atiu rāi te reo mana, te kupu, tei roto i te Pīpīria te parau. Tē kite ra au tētai au kupu nō tērā pae, o tērā ʻenua. Te reo Mangaia, te reo Atiu, Ngā Pūtoru, ē te reo Rarotonga tei roto i reira. Kāre rā te au ki ʻō e kite. Ei aronga roa kua ʻāpī te reo kēkē, nā rātou i kite. Te au ʻorometua ʻāre rātou i kite. Ko te tangata ʻāpī reo, nāna e kite e reo mea tērā, e reo mea tērā. I tōku manako nō te tikitenare, kia meimeiʻia kia rava te puka i te ʻō ake ki tērā, ki tērā, ki tērā. Ē ki roto i te ʻāpī. Tē ngāʻi te reira, ʻāpī te reo, e puka tā rātou e kimi ei ʻeaʻa te ʻāiteʻanga. Ei reira e puapinga ai te reo. Tā tāua rā e ʻō ake atu tāua ē tāku, ʻo tāua ua, ʻo tāua anake rāi te ka kite i te reo.